Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Ada telepon. Bisa nggak? Halo abang. Iya bos. Lagi di mana abang? Lagi di jalan. Abang ini ada SK1 buat tarik mobil ini abang. Apa bos? Tarik mobil satu bos. Abang, tarik janda bang. Sikut, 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 sikut. Sikat. Woi, janda-janda baik. Kambing di rumah gunung nganggur. Bos ini bisa aja. Masa katong dikasih kambing eh. Ya udah cepetan kemari. Gue tungguin. Ambil SK-nya. Ya udah bos, saya OTW toh. Tolongin, tangan gue nyangkut. Ngapa dinabrak gua? Bos ini galak banget eh. Galak-galak bos. Ini SK-nya coba baca dulu. Ini SK apa akte kelahiran bos? Ini mas surat cerai janda tadi ini bos. Lu janda apa janda baik? Ini surat mobilnya. Oh, kirain janda. Janda baik, lu panti asuhan lu banyak. Galak eh. Ini, bro, biar dia gampang dipantau. Siap bos. Kalau begitu saya langsung ke rumahnya aja ya. Naik mobil dong. Siap bos. Ayo bos. Dasar mater blond. Abang selamat siang abang. Saya dari leasing ini. Abang punya mobil bermasalah. Coba abang turun dulu, abang turun dulu. Ini abang. Kita dari leasing. Ini mobil abang bermasalah sudah 6 bulan seng bayar. Jadi mobil ini harus kita titip. Abang pokoknya ini mobil katong tarik ya. Pokoknya nanti abang tinggal urus. Kasih surat, kasih surat. Ya, Udah, Bang, udah. ya. Ayo. Motor orang ditinggal ya. Itu kan mobil baru gua DP. Lumayan gua dapat motor. Dasar motor bloon. Ayo abang, kita lihat mobil juga hari ini bang. Iya itu orang juga. Jangan lagi mobil kita tarik. Diam aja emang dasar blon. Ayo bang, kita langsung setor aja ke bos. Ayo kita barter toh. Oh siap bang. Berangkat kita. Siap. Makan enak kita. Oh pasti itu bang. Ayo kita setor mobil sama bos. Ayo. Makanya besok lu sekolah lagi biar pintar, biar nggak salah ngambil motor orang. Iya bos, iya bos. Bos, itu beres bos. Bos, kerjaan mobil ada tuh di samping eh. Nah, begitu dong kalau kerja beres terus, gue suka. Kenapa lu yang ngomel? Kan mesti gue yang ngomelin dia. Maaf bos, saya terlalu bersemangat. Baru baru di kerjaan kita. Kunci mobil mana? Eh bos, kunci ya bos. Bagus. Itu baru mata-mata gua. Mantap ya kak. Mantap, bagus, Bos. kerjanya bagus. Nggak sia-sia kita nyawa itu dia manusia berdua. Iya. Lu, sip. Lu enggak. Kemarin berdua naik apa? Lah bawa mobil bos. Kita kan sini narik mobil bos. Lah, terus motor lu kemana? Lah, motor bukan sama lu. Lah kan saya bawa mobil abang. Abang kenapa nggak bawa motor tadi? Gue ikut lu tadi. Terus motor gimana abang? Gue juga nggak tahu. Jangan-jangan tinggal di situ lagi. Ini kemana? Ah, dasar mater blow on. Motor yang Mara Satria itu ya? Yang belakang platnya ML. Hah? ML, Bos? Yang ngomong gua yang ngomong. Lu buru kejar no, Satria, buru kejar, Satria. Ah, itu cewek namanya Satria, Bos. Bukan nama cewek, tapi tipe motor Satria. Belum ada permanen sih. Aduh, buru kejar mau motor ya. Oke, Bos. Ayo buru, buru, kejar, kejar.